Ove je godine Svire, koji voli da bude sam, postavio šator na obali rijeke. Ostaće tu dok ne dođe zima, pomiren sa svijetom oko sebe. Mumi je ponekad usamljen, ali skoro nikada nije sam. On uživa u Sviretovom društvu. Svire! Svire! Svire, nema ga ovdje. Zaboravio je i sad nekud luta. Kako može voljeti da bude sam? Volio bih da i ja budem sam. Misliš? Idemo bez njega. Bolje da idemo sutra, Mumka. Ali, Mumi, dogovorili smo se za danas. Jesmo, Mumi, jesmo, dogovorili smo se za danas. Vi ste se dogovorili, ja nisam. Jesi, Mumi, jesi, moraš s nama na plažu da skupljamo školjke. Ne brini, idem ja. Ej! Moj Njušo! Kuda ćete? Zavidim Sviretu. Zašto? Onako. Kud li je samo otišao? Možda ćemo opet naći nešto uzbudljivo kao onaj šešir. Ono je stvarno bilo uzbudljivo. Stvarno si ga bacio u rijeku? Jesam. Volio bih da nisi. Pa bio je opasan. Pretvorio me u nešto grozno. Ali je isto tako pretvorio ljusku od jaja u oblake. Tačno, to je bila vesla. Probat ću naći školjku s velikim biserom. Mumi, probudi se, Mumka je u nevolji. Šta je? Igrali smo se čorabake i ona je upala u rupu mravlje glava. Jao! Još samo malo, Mumka! Daj mi ruku. Mravlji lav! Hoćeš da mi upropastiš rupu? Neću, izvini, odmah ću izići. Prestani da se dereš ti, otjerat ćeš mi sad plijen. Jesi li u redu, Mumka? Ne mogu je dohvatiti. Da? Danas ne moram jesti mrave. Pomozi mi, Mumi. Lezi ovdje, Njušo. Šta, ja? Naravno, ne brini, neću te pustiti. Dovoljno si dugačak, Njušo. Ulazi kad ti kažem. Sjetio sam se, poješću tebe. Požuri, Njušo. Ama, upadaj, prerivodo. A šta ti, kepecu jedan? Poješi mi red! Drži se zavedu, Mumka. Imam veliku tajnu, Mumi. Reci. Čarobni šešir, rijeka ga izbacila. Ali se nešto strašno dešava. Šta? Možda smo ga trebali baciti negdje drugdje. Jeste, rijeka je bila velika greška. Zakačio se ondje. Ne vidim dobro, ali rijeka je postala crvena. A? Mislim da se voda u šeširu pretvara u nešto drugo. Idemo po njega. Nadam se da će crvenila nestati. O, da.
Jesi li u redu? Čini mi se. To je sok od maline. Šta ćemo sa šeširom? Ne možemo ga ostaviti bilo gdje. Ne znamo ko može upuzati u njega. Ali možemo piti soka od maline koliko nam drago ako samo uspijemo vodu u njega. Možda se voda pretvorila u sok od maline zato što je iz rijeke. Ne, ali ja volim sok od maline. Šta je, Mumi? Izgledaš umorno. Nešto me usred noći probudilo pa sam čitao. Što hoćeš da kažeš? Kao da ja ne znam šta si radio. I ja sam bila budna. Knjigu sigurno nisi čitao. Samo si ružno sanjala, mala mu. Hvala za doručak, mama. Znam šta si radio, znam. Dosadno je kad ti drugi pričaju ružne snove. Bolje nemoj. Mama, šta mu bi? Ništa, tata Mumi, ništa. Eto, opet je otišao. Od male mu se ništa zanimljivo ne može sakriti. Svire! Otkrio sam kome pripada šešir. Kome? Vilenjaku. Vilenjaku. Malo prije sam vidio Hemulija, on tvrdi da je jednom vidio vilenjaka. Ja sam sanjao čarobnjaka koji leti nebom. Jašući crnog pantera. Vilenjaka zanimaju samo rubini. On jaši na svom panteru u potrazi za njima. Kad je izgubio šešir? Sigurno je tragao za rubinima u dolini Mumi. Misliš da ima puno šešira? Ne znam. Možda ne zna gdje ga je izgubio. Sve je moguće s vilenjakom. Hoću nešto da probam sa ovim šeširom. Kakvu sad ideju imaš? Mravlji lav nije baš toliki frajer, znaš? Znam. Trebaju mu sati i sati da se zakopa u pijesak. Nije tačno. Dosta mu je 1 sat. 1 sat, šališ se. Ne šalim, ali to je puno vremena. Je li to o meni govorite? Koliko se brzo možeš ukopati, mravlji lave? Brže nego što možeš zamisliti. Mumi kaže za 1 sat. Ali ja ne vjerujem. Svire kaže za nekoliko sati i ne vjeruje mi. Pokazat ću vam koliko mi treba. Boga mi prilično brzo. Šta veliš? U pravu si, ali ovdje je već imao iskopanu veliku, duboku rupu. Nije tačno. Ma nemoj. Mogu se ukopati gdje god poželim. Gdje god poželim. Ovo je dobro mjesto. Slažem se, pod ovaj kamen važi. Samo mi pokažite. Hajde onda ovdje. Baš ovdje. Počnite brojati. Stvarno, samo 1,5 sekunda. Svaka mu čast. Odličan je. Bolje da sjednemo dozgo. Sigurno šizi ispod kamena. Pa vi ste ulovili mravlje glava, ha? Mala mu. Ulovila sam ja vas. Jesi li nas pratila sinoć? Naravno. Jesi li rekla drugima? A
Pa nisam ja tuži baba, ali drugi put me probudite. Inače ćeš nas otkucati, je li tako? Pa šta ćete s mravljim lavom uraditi? Pretvorit ćemo ga u nešto što neće jesti ljude. Pogledajte, voda. Nema ni traga od mog šešira. Sjećaš li se kad si ga posljednji put vidio? Koliko je vode? Mislim da je to od pijeska. Dosad se mravlji lav sigurno pretvorio u nešto drugo. Vjerovatno. Mislim da je dosta. Sići ću. Zar nije dovoljno jak da sam ukloni kamen? Zar mu moramo pomoći da iziđe? Ja se bojim. U redu. Hajde da to obavimo. Šta mu se desilo? Krenimo, šešir. Ja se bojim. Jež! Mumi, dođi. Ne guraj me. Ma tiho, Mumi. Mumi, upravo sam vidio vilenjaka. Šta? Mora da je bio on. Traga za svojim šeširom. Nadam se da si ga sakrio na sigurno mjesto. U naš podrum. Je li to dovoljno? Pa, samo mala mu i ja znamo gdje je. Konac. Mogao bi se pretvoriti u prave pravcate špagete. Nisu baš špageti. Mumi mama! Mumi mama, moram ti nešto reći. Šta je? U kući se dešavaju velike stvari. U ovoj kući? Jeste, ima drvo u podrumu. Drvo, baš fino. O, misliš na ovo veliko drvo? Jeste, vidi samo kako brzo raste. Šta si to uradila? Samo sam stavila komad konca u čarobni šešir. Ali njega smo bacili. I u jednu ruku, ali mi smo ga vratili u podrum opet. Šta sad? Moramo reći Mumi tati prije nego bude prekasno. Naprijed, nije zaključano. O, ne brinite, samo vi rastite. Samo mi recite ako želite vodu ili nešto drugo. I brzo rodite plodove, ja volim kruške. Naprijed. Izvini što ti smetam, tata. O čemu se radi? Nije baš dobro. Hajde, mama. Dušo, trebao bi si ići u podrum.
i pogledati prije nego bude prekasno. Prekasno? To zvuči kao najava propasti, ali bez brige. Ja ću se pobrinuti o tebi. Dođi, Mumi mama. Postavite radni sto moga muža. Jeste čuli? Evo me, dušo. Donesi mi testeru. Ovo je stvarno propast. Izvini, dušo. Testera je u podrumu. Ja je ne mogu donijeti nikako. Onda povratak prirodi. Polomit ću ih golim rukama. Dom mumijevih. Dođi, super se zabavljamo. Ali šta se desilo? Bavila sam se malo baštovanstvom, to je sve. Propast ne bi smjela ovako dugo trajati. Hoću da doručkujem. Sagledaj problem sa svijetle strane, dušo. Nikad nam neće nedostajati drva. Ovo će te naučiti da ne pokušavaš zauzeti dom mumijevih. Vidi, tata. Tata, cvijeće. I plodovi. Tata, imaju krasan ukus. Probaj. Nije valjda? Mora da je mala mu stavila nešto u šešir. Mumi, gdje si? Mumka. O, Mumi, uplašila sam se da si u kući. Mama, tata, mala mu. Ne mogu izići. Moramo naći pile i sjekire. Nema šanse jer su u podrumu, a ne možemo ući unutra. Trčim po pomoć. Ne moraš, malečki. Jesi li ti Vilenjak? Jesam. Vidim da ste mi našli šešir. Jesmo. Bio je na vrhu planine. Zahvaljujem ti. Izgleda da to drvo sasvim pristojno raste. Ipak, sasuši se cvjetno drvo. Krasan šešir imate, poštovani gospodine Vilenjače. Žao mi je što ste se toliko namučili. Hvala vam, gospodine, što ste nas spasili. Jako ste ljubazni, gospođo. Da slučajno nemate izuzetno velike rubine? Osjećam da je dobar predznak to što mi je šešir ovdje sletio. Izvolite. Dobila sam ga od svoga muža. Stvarno je krasan i sretni ste što ga imate. Ali to nije kraljevski rubin koji tražim. Kraljevski rubin? Tražim ga stotinama godina. Opsjednut sam njime, a ne mogu ga naći nigdje, draga gospođo. Ako ga nađemo, naložit ćemo signalnu vatru. Previše ste ljubazni, gospođo. Osjećam da ćemo se opet sresti. Nije loše. Za Vilenjaka. U redu. Počnimo slagati drva za loženje. Važi.
I tako je Vilenjakov šešir konačno nestao iz doline. Mumijevim roditeljima je bilo drago, ali je njemu prilično nedostajao nepresušni izvor malinovog soka.